Vina. Vina, mi Lara. Sit. Sit. Lara, sit. Muy bien. No. No, Lara. No. Sit. Lara. Sit. Lara. Sit. Sit. Lara. Sit. Sit. No. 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 Quieta. Lara. Lara. No. No. ¡Op! ¡Op! Muy bien. ¿Cómo salta el banco? Muy bien. Está bueno, Lara. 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 Vina. Vina, Lara. Vina. Lara. Vina. Lara. Vina. Vina, Lara. Lara. Vina. Lara. Vina. Lara. Vina. Sit. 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 No. No. Lara. Op. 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 Lara. Op. Op. Muy bien. ¿Ves cómo ya te subes, Lara? ¿Eh? ¿Y ahora? ¿Vienes? Lara. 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 Vina. Lara. Lara. Vina. Hoy la pelota. Lara. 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 Vina. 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 Lara. Lara. La pelota. Lara. Lara. Lara, Vina. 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 Sit. Muy bien. Op. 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 Muy bien.